Fáilte my name is Mr. Sullivan. Buas a Chomórtas Díospóireachta Ardlevel. Is cuivinlam go soléir bhí mar go léir scoil lá amháin. Connic mé fógra faoi díospóireacht Ghaeilge. Bhí sé spéisiúil mar bhí simagum sa Ghaeilge agus bhí dúisina fáil freisin. Tháinig an lá mór, thug scoilmhuire aig scoil feather. Bhí hallan na scoile tí pléisce le lucht fécanna. Bhí an omíocht le mothú I ngach cearn den halla. Bhí an rún ní léon leis I nán don tír seo. Dátaigh carlum son an rúin agus bhí airgóint in sco aige. Ba léir ó aig na moltóirí go raibh siad antócha le na airgóint. Ní raibh sé éasca búitóir a ránú ag an deire ach ábhraí an tíl bhuaigh scoil feather. Ba bheag nar phléasc an halla le tóran an tlua. Brunna €2,000 scoil feather. Ina theannta sin fuair siad corn ó na moltóirí. Ní féidir am a chur an úlduit an méid bróid a bhí oring. Mar chuid an dúis cuamar le chaig béle leis na moltóirí. Bhí áthas an domhain a raibh láthair agus bíad den sco fosta. Is fear don seanachal ní áitir sal gan séharú. Ceistena, cé bhí duine tá sa fictúr seo? Tá trúir sa fictúr seo. Cad atá siúil sa fictúr seo? Tá díospóireacht siúil sa fictúr seo. Cad a hála sa fictúr seo? Bhuaigh scoil feather an díospóireacht. Salibh.